Жалғастырайық. Семейде жеке сектор маңында болған дала өрті ауыздықталды. Тілсіз жау кеше кешқұрым тұтанған. Прижвайский көшесіне жақын жерде қалың қамшанған. Оқиға орнына келген өрт сөндірушілер отты дер кезінде сөндірді. 12 техника мен 67 маман жұмыс істеген. Өрт саяжайларға тым жақын жеткенімен жедел әрекеттің арқасында таралуға жол берілмеді. Тілсіз жау 3 гектар жерді күлге айналдырды.